deuxième, on racine sur les pieds droits. Et on monte les bras à droite et les genoux gauche, comme ça. Les droits, et comme ça. Et 3 fois, chaque. On change de jambe. D'abord, on roule et ancre, puis on lève les genoux. 2, 3, avec l'autre. Oui, pardon. Et gauche.